rojo. Vale, sí. Sigo por aquí o salimos ya por esta. A ver si combinando yo la puerta esta. Vamos a meternos ya por una casa, ¿eh? Eric, Eric, vamos a subir ya por la casa y le salimos por la espalda. ¿Lo ves, Eric? Arriba. Cuidado, cuidado, no asoméis que hay uno desde allá arriba. Es imposible, está justo arriba, allá. Vale. Justo a mis 12.
Pablo, te recibo. ¿Dónde estáis? Está todo su equipo ahí, ¿eh? Mucho cuidado. Voy a intentar ayudaros desde una ventana de arriba. Voy a dispararles desde aquí. Mierda, no se puede pasar. ¿Adri? Sí, hay muchos. Vale. ¿Dónde están? ¿Tienen a tiro? No, no. Vale, no veo uno allá. ¿Le he dado? Vale. Aún así estamos en un mal sitio porque toda esta casa nos cubre. Te he dado. Te da la réplica, tío. Ah, vale. ¡Muerto! Sento. ¿De locuras?